gian kiri ya umna no mai kumun sanai umna no sini to phano sokomna nai to mani ibar sabi ti percent tebo lasima sinsa khai to mas class bele ai jotono no khulumba kya dar tai mane sungma tini video no thaml tai lugun saima khana sini koroksa ta kho tal sogya sini ogyan poshuni gyan sini sar doctor bishesh no বর্ষকে খুব সিতারকে সামনে বাকপার থকাই ফ্রড নি সিনি সাত পরিবেশ জিনো বর্ষকে খুব সিতারকে সামনে সিনি তিপারা সানো বর্ষকে লাসি মুরমা কালাইকে সিনি কুংথাই বারানো হা সিনি সার ডক্টর বিশেষ তাম সাম সায় খালাইকে বা তাম সাম হামি খালাইকে বা বড় মখাং পাথরা তরাকে ইয়ং লসিব্র হাইকে সাই দং রে সিনি সার ডক্টর বিশেষ নো বর্ষকে ফকাই বাটবার ফ্রড তিপারা সারক তা থক যাও সিনি ডক্টর বিশেষ বাই আরে তিপারা সা কুংথাই বারা রক সিনি সার ডক্টর বিশেষ বাই তাম খাইজাকা বা তাম থকাইজাকা বা oh sar pasta gari ma bayna photo busak baya aku baya tong sinta je kul baya o doktor bisaji ambo thokai sarike odo phiro gitelang phungo ko otoru tai sabis mi phunu goi diprasar no tala hang rang rok na nawai saw are numbai ka bukin kok sidra soi ma ba hingke sini dol phano kusup nai rok sini dol phano sokomo nai rok obor numbai kino tam kok tisai meya sini kungthai bar rok asu bothar jagai tongmani tothor jagai tongmani kubuni bosongmai sini bisojit deborma songrok bothar jangmani tai kobangma borok bothar jaka lama kasu sal katang katang bothar jangmani oborong ni norok tamo kokti saimangka tamo justice manka tamo justice khaimangka norok tamo justice rimanka tiprasano sam gaham khainano kono lama kasulai wa hulai kok sitra salai asa kubuni bosongrok sal katang katang sini tiprasarno bothar mani rom phremani posi khogi sai tongo bini bum sai tongo bini tongthai jaga sai tongo obono tam khaiman khasang bono romi manka justice rimanka tam khaiman khasang kubuni bosongno sini to pha aske kubuni to hoba asa tokra jangmani bothar jangmani ke dara tai manai song norok video sajake video no like khaidi te channel ko talang ke subscribe khani tapo bela khino kirima sinsa ei lasima sinsa sini to phano sokomona nai tongai rok khuk sitra sawi obai ke sini sar doctor bisin sakawo nung bai ke kok sitra sawi man ka nini mai samani nini gyan kriya sino takhuk boba ke sini sar doctor bisin no pat parangka thokai ingka fraud ingka doctor bisin chala boti prasarong no oto ruya phunu simitlang o sai pasta oto tuwi phunu gei sabi phunu simit ti prasar muyak ni rang telang hi sau bai ke sin sa doctor bisu rang saka bai ke bo fraud ka bai ke bak parang ka no phunu da mano lasia ogyan tai botam sa sin sa doctor bisu saka o so kok sitra saman ko doctor bisu bazar tiklar mani bazar khair mani sarsuni bara bazar ko no asok bazar mu geda lama kine kine robo bazar khair mani ti prasar no mu kitan phalai ton mani nang abu nugida no mokol fugida o ti prasar o doctor bisu bai thok jagbai rang sa ba suko baki bo thokai ka baki bat parang ka thokai ro no he borok suble no he borok suble fraud sia ti prasar kungthai bara no baki lama ka sunai tongai ba sun kusugosti sana namlai obna nong ni boys ni obna nong ni kaisa sinai obna nong ni gyan o baki berskang phai yong la sipro haike no nang sawi jong bhar la se kai doctor bisojin ni logi ta masuk ti prasar kham ke ba bin logi borok thai ke nin logi ro borok thanai ning to moment rai mang khaba ta mo rai mang khaba nang ti prasar no sini sar doctor bisojin na o ti prasar no tui ro koilo kai rikha ti mane ngi ta tui ro tai nok huro tanger nei botabok ha 100 ni bara nok tanger nai botabok school bo tanger nai bini personal bini rang bai ha borsi ko panung phaiting manghor panung phaiting jesan phan rang to bi ajithung bose sa country phan bere jak nita noro baki baki kok sidar ka sawi tongba sini sarto ko bisi norok subanas nanglei obai borom ki bor kok sidar salai ha sidar salai ha norok lachi da non gyan khaira non gyan krija umna non mai kumun chanai umna non tiprasa kungthai bara umna ni kungthai bara ni gyan sini sar doctor bisi sakau asuk bo doctor bisi pat fraud salah tiprasa thokai rang samani buko obai country bere jak ar jis country phan bere jak the din so sumar su dam tar dam jis dam phan sum kan the kaise sajau ko obai ke kok sitra sau obai ke sau ne sin sar doctor bisi asuk mai gna tiprasa kungthai bara no subawi tongo
ngobaike baike fokusra sawi dong sini sa doktor bisu sakau neng gian krida maisa man gian krida tiusa tibrante dunam khaitong kubuni bosong rok noro nugi makana sini to phano sokomna nai tong mani sini borok kaham asike kok jagai tan jagai lama rogo thar sak mani oborong ikhana kok tise jamanka no kono jasi jamanka nok bisingo simi tongoi nangni kok sawi yong sipro khake kok sawi aro sini bisoji chomro sini borok kaham sini to phano kusugo karne oborok thar sak mani sini tipasa kongthai baro sinai noknai kobangma thar sak kubuni bosong bai oborok siri khogi bosong phang sai dong oborok mata jasi manka bono romi manka bono kono khai manka oboni bai kindor tam kokti saya tibara sani bagi ke obai ke kok khaima salai kok khaima pilai tibara sabai tibara sante ba lasima sinsa khai tong mas klasi blen ba ereng sini tibara sarok majra beri saya selam jagi bathar jak mani bini jaga ose kubuni bosong hamani hamya toni phobiri man jagan se obon so bongno khobu nei tebo boi togai poribar kaisa boi togai boho khorsa thui thangka obor nok jasi jaman kasa tamu jasi manka kubuni bosong aske sini tibara sarok aske sokomo mani bathar mani tok thaman obotam khaimanka nok jasi jaman ka jasi siman ka kubuni borok tong thokjak bakalong baslai jak bono ke bhani meya sini tibara sarang no ase khokstara salai khokhame salai bono no romi jaman ka bosak boskang no siri ko khoi sai dong ani amtui bumong ani paramtui sini sebo gongno sini sinai nongnai rokno bathana tokthana rok siri khoi sai dong no bongi bagi kono musa sai manka bongi bagi kono samung khai manka sini tibara sanake sini sat doktor sini sakau ka asumro bat fraud doktor bisojit ni obakino khoksitra sawi tongayo tai sini tibara jukro kubuni bosong kai jak mani tong sitra tongai mani sini to phano lasti muri tong mani oborong no lama kasu jaman ka no bo kasunan chamun bo kasu jaman ka siglo rasuk hami mani be kubuli tong mani hami mani ke be kubuli tong mani o samurono o korono tisadi nangnya obai korokta saldi sini samung kam kaini sini sat doktor bisin sakono obai kokta tisadi obai ke noro kokti salai tipra sante kongthai barano lasimi sinsa khai tongai bekya tai monai song norok ani kokron saje tong hano ranna kare di saja khanke birino like khadi tai share khanin tapukdi tai channel ko talangke norok subscribe khanin bo tapukdi di tai buskan video malane tipra sai goktung jotono kam tongoi tata